Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot da magdakan Claudia, tasan na makaturpos ni Claudia, gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir, umadanin ti panagturpos ni Aimee, iti kinaabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius, nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na napubuhan. Awang, karbagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na! Napdanak man! Ang mga noan niya ti maaramid ko iti dayto ya babae! Sige aramidon ti kayat mong aramidon. Ngambasol mo, no jak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy, Flora, Claudia. Umay ko kumaitid kada kayo ti listahan ti nakorder iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akas lati Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay Ijay Rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, nay, iti kinasingpot yung kanya, mama. Kablaawak may matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Naghasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, nay, kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga rodan iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinagorder iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa'y nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, di gimatang iti sabali, kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti bakat iti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka, Simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review, iti review center, love. Wan, mayat no inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Day tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Intun madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat day ta, love. Amok kami na nasaririt ka.
No pa'y kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tayo ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga daw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, Mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, Mami. Gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan na kasi di analukay kadata. Nagbalin mo ten akirmot. Kasuron ko matday dyan nga, Aimee. Nagbaligi ta ng papanaw. Nga kasla ad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mo't kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, Mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, Mama. Wen iho. Addan to alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong? Tanasingpat ti asawaan na? Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak ijayan ti negosyo. Sige man nga rod. Surwanak, tapno makatulong akkan ka. Alang nga ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinegosyo? Wenno, ije rancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko ana. No mapadasak ti trabaho iti negosyo, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanya. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam dayto kat imay ka iti lugar mi, kat nagpamarang kang aplikante iti radyo. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay, no di kat sika? Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet, nagaget. Kang ronan ti amin, napintas. Ket sika deta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam, nagpamarang ka amarigrikat, tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam. Mamatiak mo titimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka diti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo? Nga da impakan ka? Anya ti inted mo kan kwa na, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano impisado kayo ang mga mau, nana?
Ti saludsod ko tisong batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayaw. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumang nga insecure ak. Apay nga rod nga agdamag kalaadagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka diyan ni Flora dyan naggapo dito'y, Mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam? Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaan ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarop nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaangan kan kababae. Darasak, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak iti tugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw akong dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu ita ti gatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan iti timba. Barang ipiyar naman ang tilibreta ti bangko kanyak. Adda akon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti ngato. Anay ko, natamaan ti ulok. Kas lamaulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga induron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na dyan babae dito eh? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas daawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir? Maulawak, nagsakit. Anya itatiyaramidag, Mami. Agdardara ti ulo yu. Agpaarayat ka kadagiti kakadwa iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy.
At ka din ng pang-or di taulom? Ipantayo ko maidya ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tantinagan na iti nakapasay ti bar exam? Madanagan love. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listaan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumaro naman nga exam yo? Agnerbiyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumaro nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunag, no anyaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaras ka? Papanam? Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Jay ngamin gayem ko nga staff nga day pagadalan. Intyat na kanyak, nga adda kanun ije bulletin board ti resulta, mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, mama. Adda siguro importante nga aramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kan kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ana pauluan. Awhan, karbengan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.